Os fynnwch chi unrhyw band, be di'r peth gweithio am fod mewn band, mi fydd gorfod cario offeryn a trwm I bob man yn uchel ar ei restr nhw. Ond mae y lle am ddatrys y broblem a ffurfio band arbennig o ddiog. Efo'r offeryn a diweddara ar y farchnad fydd I gyd yn ffitio yn y cwdyn bach yma. Yn y gobaith o gael perfformiad unigryw fydd yn tyfu o wsos I wsos. Tro dwytha mi welson ni Chris Jones o'r band Aruchel a'i beiriant drums. Mae o'n dal I jamio. Beth dwi'n meddwl sy'n gallu gweithio dda efo ydi bes a gitar. Felly tro pwy fydd I ymuno heddiw ac I agor ei jambag. Dyma Kevin Jones sy'n chwarae gitar I Cassie Wyn ac afal drwg efa, a chyn aelod o Stealth Hoovers, band oedd yn cael ei rheoli gan y DJ Bethan Elfyn, 15 mlynedd yn ôl. Reit ta, beth sgynna ni yn yma? Jamstik, the smart guitar. Interesting. Okay. Now it makes sense. Dwi reit rhyw pessimistic am bethau fel hyn rai fi gyfadda. Ond mae yna strings go iawn yna fo fydus. Reit, gan I weld. Getting started with your Jamstik on iOS. Sbia, pethau fel hyn dwi'n licio. Mae pethau fel hyn I fod yn ei gwaith yn haws, ond yn amlwg tydio ddim ydi. So, dwi'n gorfod setio'r peth I fyny. Ella bod dwi'n eich hyn trwy'r adag. Ond mae'r initial setup stage yn boen yn dyn. Mae hwn yn connectio i'r iPad drwy Wi-Fi a mae'r music am ddod allan ar iPad dwi'n cymryd. Mae'r golang yn flasio'n wyrdd, felly da ni'n barod I fynd, dwi'n meddwl. D. Mae'r Jamstik yn beiriant MIDI o America sy'n gyrru nodau cerddorol mewn signal digidol dros Wi-Fi neu USB. Mi fydd y Jamstik Plus allan cyn diwedd y flwyddyn hefyd. Felly, ar ôl amser I chwarae efo fo, ydy'r dechnoleg wedi creu argraff ar Kevin. Dwi'n dall beidio, portable device ydy, mae'n siŵr I mynd I fysgio, neu mynd I drafeilio, neu chwarae'n car, neu rhywbeth fel I suppose. Iddo fi... Na. Tuning, mae hwnna'n interesting. A'r gitar arferol mae'n cymryd amser hir iawn I diwnio efo. A clus da. Bach o poen yn dyn, actually. Ond efo hwn mae'n mor hawdd a tapio bwtwm, a dwi'n gallu cael open tuning. So gen I open tuning o E yn fanna wan, a fi da I fynd. So chwarae bron iawn, pedal steel. A mae'na digital capon yma hefyd. Yn ogystal â llyfrgell effeithiau sy'n cynnwys synau, telyn a saxoffon. Be dwi'n ddall, fe di drwy'n cael sŵn, electric guitar, clean, bass, piano. Be am I drio'r piano o sy'n ma'n swndio? Swndio fel piano dydi? Ond efo strings. Sitar. Banjo, oce, iawn. Swn i'n troi fyny mewn gig efo rhywbeth fel hyn. Swn i'n cael yn llechu allan. I pwy mae hwn ar gyfer fatha Apple fanboys, I suppose. Fi di trwy'n chwarae, jamio efo hwn, dim problem, just mae chwarae gitar I gyd amdan teimlo fel chwarae gitar ydy. Does a ddim teimlad yn hwn, mae'n plastig. Dwi'n biased ydw, dwi'n bod yn chwarae gitar ers bron I 15 mlynedd. Mae'n amser clywed y Jamstik mewn jam, ac I Kevin gadw cwmni I Chris Jones, drymar sydd wedi bod yn jamio ben I hun ers wsos dwytha. Be di'r feiband rhaid mynd amdan? Fyny chdi. Fyny chdi. O'n i'n gwybod na, I fyny fi fysa hi, da. Dod o bach o... clic I fewn iddo fi, pedwar. Chdi, perffaith. So dath o'r gitar,
gwell, lot gwell. Oedden nhw'n swndio well efo'i gilydd na'r wahân? Nag oedden. Mae yna delay bach yn y signal rhwng yr iPad a Jamstik, so mae'n anodd cael bob dim mewn byd. Yn i weld sydd aw at ei gilydd yn diwedd, a dwi'n siŵr fydd o'n swndio yn afiach. O, hwnna'n briliant. Tro nesa! Oedd o swndio fatha cath yn marw.